Wyt difriocht be edir an bia a ich an muide inio, agus an bia a bhíá ihe ag aber dóamó nó dóiadó agus iad a fás an níos. Wel tusan an cuimdó rud be a ich an tusa nach rá fáil go dóamó nó go dóiadó agus iad a fás an níos. Wel, tá coppla rud an mard an seo agus caimmuid aibrúach an rá an bia seo fáil 5 blianúchan. Sa tír seo, fan go bhecimid. Ce támháil an seo? Seo pasta. Measú a ra pasta fáil sa tír seo 5 blianúchan. Nó an bhfuil se New Hampshire an seo in Éirinn. Ní ra pasta fáil 5 blianúchan. Ní ra daoine há iche sin. Mar sin, cuidir me am liste in seoa, an bia a itir sa lá atá inniu an. Pasta. Nis, an chéad cheann eile. Ce táim an seo? Tá té am. Meastar a té fáil 5 blianúchan in seo in Éirinn. Bhí té fáil. Nis, ní ra málaí té fáil, ach bhí té fáil. Mar sin, cuidir me té in seo sa lista seo, an bia dití 5 blianúchan. Té. Nis tá gairí go máling, ce tá fácaí na seo. Seo spiasraí. Meastar ra spiasraí fáil 5 blianúchan? In seo in Éirinn? Ní rá. Mar sin cuidir me sa lista seo. Ce déile tam? Siúcra. Meastar ra siúcra fáil sa tí seo 5 blianúchan. Bhí siúcra fáil. Mar sin, tu se sa lista seo. Ce déile tam an seo? Na fataí nó, na prátaí beidir, na fataí. Meastar ra fataí fáil sa tí seo 5 blianúchan. Bhí, agus bhí muid a brag an mór na fataí in seo in Éirinn, le fad an lá. Mar sin, cuidir me fataí in seo. Nis ce tam? Anlan trátaí. Meastar ra anlan trátaí nó anlan pasta fiú fáil 5 blianúchan in seo in Éirinn. Wel, mar ra pasta ein, ní ra anlan pasta tastalach an erid, mar sin ní ra anlan pasta fáil in seo. Scrífa me an seo. Anlan pasta. Ach, ich an muid sin go minic in isis. Ce déile tam an seo? Rís. Meastar ra rís le fáil go farsing in seo in Éirinn 5 blianúchan. Ní rá. Ach, gon doubt bhí sé fáil I ddíortha eile. Ach, ní ra sé fáil in seo in Éirinn, mar sin cuidir me sa lista seo. Rís. Nis, bhfuil rud befanta? Ó, má chud meachna in seo. Meastar ra meachna le fáil in seo in Éirinn 5 blianúchan. Bhí cínte, bhí sé sin éasca le fás in seo in Éirinn. Tá siad thart le fada. Mar sin, cuidir me meachna an nún in seo. Nis, tá mo chuil listaí críochnaí am. Feicim in seo go bhfuil té, siúcra, fataí agus meachna a tíobh seo. Bhí sé sin fáil 5 blianúchan in seo in Éirinn, agus a bhád roimh sin chomá. Agus tíobh seo tá pasta, spiasraí, anlan pasta agus rís. Mar ich an muid iad sa lá tá neamháin ach ní bhíocht daoine ní sin go minic fadó.